Ranjan Sarenda Jamatia, hwnkhe kongkai to kongkai no. Hwnkhe tabuk je o bubagra chini Maharaja no hajagwi nang, o BJP ni yakarwi phaisinai hi kwdwkma tong tongmani ta, koyekma ta kheno ta o phaikha norokni program rok ma haba, haikhe bo phaikha, tei to ang to sar rwngthai aba, tei tai sanai, o bubagrani loge samung tangsinai hi. Bwkha soi khe no phaio. Kono abo khakli bwkli ya ta. Kaha khe phaio. Aswk kha. Ni hambai. Bubagra ki! CM sir ki! CM sir ki! CM sir ki! Khe hambai. Chwng tini Darjeeling VC ni Kolongkai kami o, Kolongkai kamini bibhinno party tei bishesh khe BJP, BJP o tongnai, BJP o prai 8 bosor tongwi, chini MLA sahab ni loge o, MLA Rampada sahab ni loge o tongwi, kwdwkma romwi, kwbangma no development ni bwtang sawi, er pore o takswk jora mungsa no hamari kwrwi. Omono poito chamaliya, bisas khaimaliya. Boni bangwi chini Darjeeling kamini, bishesh khe Kolongkai kamini ni prai 14 family ni 36 voter tinini hai salo chini Tipra Mothani oro nokhla pandani bisingtwi se Tipra Motha bai baksa sak kwtal phaikha. Bono chwng chini Bagma Block Committee ni wngwi chwng kha kaham bai lamsok laikha tei kwbagwi nahor laikha. Omo hai khe bini chwng thai bwrwng bwrwng ni bisi bwrwng bwrwng no porde por bisi o no chwng omo hai khaiwi chini joining panda cholai tongo. Tini omo haino Kolongkai kami o chwng 14 family ni 36 voter chwng bai baksa BJP ni phai kwtal phaikha. Omo hai khaiwi bwskango bo haino hai chini o VC ni wngwi bo chini Darjeeling VC Kolongkai Uttor teibo Ongla rokni omo hai khaiwi chwng teibo bwskango phai phini kho. Omono chwng sai mankha chwng bubagrani thansa, thansani mario phaiwi chwng chini Tiprasani hamari, Tiprasa ni hamkraini bisingo ha dopha jati no tei chini odhikar no chwng manthani chwng andolon no chwng bubagra bai baksa sak kwtal khaiwi phainai jorao chwng tei kwbangma chini hamkraini samung bwtangno tangnani bagwino chwng tini BJP ni wngwi tei bibhinno party ni wngwi bubagra bai baksa samung tangsinai hai hwnwi kha kuphur bai khaiwi chini Tipra Motha party o phaiwi joining khai phaikha tei chwng bo haino kha kuphur bai lamsok laikha hai se. Hai khaiwi chwng bwskango chini kwbangma andolon no chwng samung tangnai, omono chwng jotono kha thom thom khaiwi no gosiwi no chwng bwskango agok lai phai laikha hai se. Hai khaiwi chwng tini belai no khatwng khajani bisingtwi chwng tini chini Tipra Motha o phainai rokno chwng lamsok laikha. Aswkno jotono hambai.